Waagate o naq matkiram ndeero fo naq we mat mbote metar ɗik ke andoona mbaqan ten i andu jaajaq. Layironga o naq mat kiram, kam layong me fat i ɓoora ñiñakit naq we, nda layironge o naq mat kiram. O ɓooranga ɓooro may raaj. Mais Cheikh Ndiaye na mos mo geen wa bon njeeƴ roog ne xaye mosimo lay o ñuxro la watna xoyola bay eet mo laya nuun e ndiig ne xan i maral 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 bo oxu saɗarna o bugo ƴuf sutu a jega. Nuun way ngeɗa foofi, xan i njeg foofi bo doy ɗum. Mais mi cooxkiim o kiin bes de, reem yonanti reem xut bu samaan fangool dong na layaxam, ndaa xan i saxad bo ɗasa. Mais ga'a coro fene koy o ɓiy tokoor so oxu bugna ƴax fat o ɗeet ka ƴaxa to xaƴa nen ka ta jegna. O ɗof refe kiin de, waagiro naqa o ɓiy no kiin a kid fa moƴo neew. I anda ke xewna de. Mi de neemo laya ye gadwaam o kiin, mais waamo laya ye o duqanga o weec. Mais ga'a ino mbaqaan kam lay nge i mbaɗuwa xan i ɓaato mbaɗu o dimle oog den da kontarang i ngara gendarmerie yaam wo. Nda koy ba yaqano fi'a ke fi'a ta cugana laq say loxo rege jugum bo yaq say bot. Bab Jaw tokor ba faño gadwel maɗak nene ko inoor Fatick reta Ñaxar Joono faam ɗatale o xaana dak wiida gara soɓ ma naak fini satax ne baya layonga nda ba o xot do o ñis no ɓeef gaɗin no leŋ am bay. Kooku mooy Baye, mooy jël micro.